Ner malaken yam ka nas dialtin kon tilian ka right no guasame ka Nuer online TV channel. Anda mandune chan kosnyak malaya no right no guasame ka Nuer online. No go region go take right mugor no de queen ya guasame bana right check tin kon tin lat karodian. Take it on long to lat karodian to go de kon kading. Kenyam and wale shanka yandang ro bangwan kapai badak ron kina dangra with the jandangro with the ditch. Jandangro bangwan kapai badak ron kina dangra with jandangro with the ditch. Ban to diality the lad corodian and wala banakaling. I can kono ni ami jirama jidit ka Nuer online TV channel. Dong a chang and yamkaji. Go region or gender channel there jan work there subscribe ko notification bell there jatwine ko mi declare mi braida shamala shuba kaji was done in storage. Man yam ban leon guasme kume dung sa Sudan take mi kana gorna ga guase dan be janwa ya kel bokul raj nyok tok nat use reject SSPDF reverend force recruitment in Apanal. The South Sudan People Defense Forces SSPDF has failed to recruit any new members for its riverine force despite announcing 3,000 available positions. In June, the SSPDF launched a nationwide recruitment campaign for 4,000 new soldiers. Out of these, 3,000 were for the riverine force and 1,000 for the peacekeeping mission. The Peacekeeping Mission Center in Wunlet, Juba received many applications, but the Reverend Forces, which were supposed to train in Apanal, did not get a single applicant. Speaking on the issue, acting SSPDF spokesperson Colonel Garang Ateng said that many young people fear being deployed to Nasser, which discouraged them from joining. He confirmed that SSPDF is now considering moving the Reverend Force Training Center to a different location. However, he did not reveal where the new site will be. Jolin Kormagwasme, Korgwasedane Shiwa. La kume South Sudan SSPDF la South Sudan People Defense Force gwade dan chicken mobilization you cannot talk chol ken ngene no kwa dej kwa join biare de ni gor ken no de ken de ni ti chopke kin dang diok de ken ka gor de ni kin dang diok tone ke de let to year la ne kon la jel ke year ken ne tone yala de no ke de kwante dia South Sudan People Defense Force ken de tone ka kore shukana nyoko no take ne 1,000 te cha gor bene alo today let ala UN peacekeeping mission ala de UN force lo ne to de let no gwade da ne shikan lat ke jen woni ti kin dang wana ti gor ke ko kan de ka let gwasanda ne ante de ne te katin so shukana lat woni ne ka pai bakel ke jun ala pai bakel lat ke ne je shikan lat woni ne they can need to they can train they can translate you can campaign more you can a lot ka jen paye dan chicken lat chicken to ko jen go ba de ne ba ka kwan ka kore ne te ko de charen garpin chu beneten content goro de le la de ne ka peacekeeping mission ne de chop ke kis ko de la 1,000 du no shu ne chop ke kindang diok ka ngwane shu ko dwal ko de rin garpin ko ge jen o ken dong de ga nang kor ka Nasser shwane ti kindang diok to shwa gor bater am chiro report ken e shwale riverine force ke din de le to yere lo ge jen o de ka nang kor bane ka Nasser jen do be dan e shalat ke je lo dwal ken ken peacekeeping mission gwada dan cha ka ngitin cha ngi kam shal ka Wunlet ka Juba ken ite konte sha application gen ni kan gatop banete konte la riverine force ke de de la to yete de na Nasser ke de nan kor wa changaram kel mi chiro do garpin kan teleja kan de no de ko ngi ni ka panal lo nang na ka wa kur mostly so chang a single application michal la teleran chang kel so mishit kaname je kume donkir me yadi che kula rewo nene chikala do teme che terami ki ngwante no ga jeno bo de ka panal ko ngwangi ka panal so chungani kana lok so ngwane this time chika pel chikan ngajeno chikan goro de ga liu ka kora da dien
na me kor mu wa ko na tin ko ngai ko no kor ma na tin wona na liu telam do dien ko en ne team lat kana me te ne kin dang do gor ken ta ba nang ta ba nge ka pa na nang na ka gwa kur so dwal ken ka ji ka lat bo la ken gwa se menen go nang na ka gwa kur la to ko riverine force ke de le to year so de ka nang na ka ni de nang na ka ne ka pa na ki de ka nang ka nasir apnal jin gwa training ka but gwa dan de go nang tin da nasir so chicken chudwal so tamachi SSPDF spokesperson wude shal ka me kol na gareng aten yala do nene ko tamachi young men ke young people chigdwal ko bi ken SSPDF bi ken join ko gwi ken odong ba ka we deploy ka nasir you know ka do ba na chaga discourage ke jen go nang na ka kur jero da na chalat okay ajene tema chetera mi chiro do gwar pin ka panal changaram kel ka ro do gwar pin so ko kujamo jine gurno binay training ma binay nang gwada dien akari buga training da nang gare we ka panal bi kana woiten ko chetel chenga single application ram chiro gwar pin ko la ngwet kem chiro gwar pin ken kin dang jok tin gor ken ke ne ga jen pai ba kele dan up to now teram chiro gwar pin so jikala do ne akari buga training river reinforced training center ba jala gwada din ka location do dien location an bukan ang ten kana kolat so tel mu chalat ke kwida wat chalan jen go cha training center cha do ka panal so ngai ko ngane congratulations to Houston konen cha look kon wo bu ka bu liu lora bang ram mo me chamno kon go dan te ten ka wi liu very wrong no ni do de ran cholo wer deecä ko ba jona ke bu computer no mo chi chong chi mo kwa so jo me der go an de konling update ban lingwa seme re ga dan ci to ka longechuk county ci kon me ci to ka longechuk chana jaling ko ren ci to gre wucin gine mi an ko ci to ka kor mi di ci kor mi tot ka longechuk longechuk ti de ne kim ya di tin ka de ne tin konti la de ne dakte ma cha ti gitin so mi ci kana mone la da ro da re wucin gine mi ka ci ne tin wan ka dobe da ne chalat ke je are kore ci tuok wa chete ka tung wan long ti ci tuok tin kon kor cha ken no chete ka lit chete ka bot ba te report mi cha no ga kwida bat kor charo da lat che tuogon kor kam de ni kume SPLAIO kene de ni SSPDF ke de ni kirmi yadit ka tuok long shugo na mona jara de cha matiang ala reg matiang dit akeni e chaje kep kume SPLAIO ke chaje ran kume SPLAIO nika gwade da ne chi kume SSPDF me chi kana matiang me chi kana kef no nika gwade chi wo to no bugji kume SPLAIO buga rodian wo chirei wuch ikom jina mo chada jangach me chi rodian wuch chukana gujen wo de kume SSPDF de ka ngoda wuch jene ka gwade dan ka jen pete konde chiwe na chu Major General Corshol get chu go re which Ramdala commander of SSPDF ka jen gwasame chu go re which no ka chu kan dol mo yugana dol kama tiang ka kwi mal ka lungechuk county ko lungechuk county jen which gajak kɛnɛ mai wut ket ken dangrok tega pinya kirma yadi tega pin salpa kirma yadi andole chicken dol ken ka mal no de mal de tin can we need peace in the entire country of the Republic of South Sudan lat ken jom chide me kama tiang et quarter ka longechuk county ka gwate dan so chukana gujeno buka wakel telerek but pan me show the lot ka changa jandangro badda ka pa badda ron kina dangro di jandangro di diech chala do kene tin kon la dine SSPDF chaga jogono tega mutuok ka dine SPLAIO dine SPLAIO wa kene shiga jien ma shiga jieno wa kene tikan ka de kan kuma de kana magala dine SSPDF tin tere wi kama tiang no warial karodi ne ka kel bana mo wa she do che trigger ka kuma dung SSPDF you can chu jieno lo gurken gwaldana tenetin kontin la SPLAIO tiketin mi chika chup kudieno wa chuken churom ne der mo jen tukor mo yu tuok
and then after that chwane kon tela dine SSPDF chwa joine riek me cha joire riek wa chwa riek chwa yu bele kan ka do bran chalat ke je lo warek te ko control dung SPLA yu ko joran chalat ngode tele statement me cha me kanitin kon intere which in wano ano gorge jen ode na right ke ne to kon intere which but one ideal chinarin bar long ko jen ku ko mo ko kor mi chituok la be jama dan wo ba jama long ka kap chongai kona no so mi chit kana mi short la rai which in binmi ankore chituok ngoda kana la no ngum la roda ki batedi ke tam tedi beto rai which in binmi ka longechuk still tenako by information mi jidid ba jet but ngai kon diale cha jala do ready endo chikur mo chituok but the way out ki mal be benedi jen dong de naren kula question ga jamono ko mi mal mi ben and then la gwaye ano bna bu ko right ko ki mal ka but mi du korten dong te ga lat korodien jet ken ko mes filay o mal lat ke jen o dong de kan ko de kan ter ka ja ata dan na weekend jen go chikur ki che mal chetel ko mal chetel ne re wi ka juba so weekend o men gwa dan te ten ba dio ja dera tel mal so gor kan o biken dar mo kelo mishal kamo e apanal de ken clear ko de ten kenten so jo me mele roden tema so ngai konti dial kon lat korodien kuma spela yo ken kuma kirmi yadi kejen gwasme chikan te kalien ke char de liang ba benamishi dakma machar chaja kolun ke chetekami gwa mishalat chetkama dan le roden wo gwe kejen wo dong de jelun ki roina but in current situation matuogan tema jaga pisco be delay ka jaga ti dial ko bi ke jek so ami be jamat anyok netin kon don ko la jiwich do badanan ko ga displace ka jeshet ka tegne ti she warning yegen ga to bolong ka wito wan my wood wo ka longa chukne ko la civilian ko de ko rudien na met ka gosen content de inde keten bana me cha ja linga chang chana ju ko no wo rodun kenana rodun so la ngwene donga yo mi chala to yo okay cha to ba de lar mo nene de ne to content la civilian de ka rudien wo de ka ren wo jan gwasman me dong che kor cha to chigmenta me choda to so chebe pek kama tiang karwa da ba wo nyam ko dor mi ja to ka la wo nyam kuma SSPDF de ka reinforcement de kana lat kuma SPLA yo ba de ka reinforcement de kana lat de ko rudien lo kam ne ken so ko me daga na doran in them the day che mangai kona no chana inen medan che to ka nasser no che dech kirmi yadi chikan hali chikan ga bukare nyale but bungne medan che chet ke jen ta men tama ko to ne jen kam de ni kane de ni so chete kam hali no kene ne ko la de ni dume ya kam hal ken de wen go be ne ko la hali be kan ki be ko ko me system cha use kiir ne kan nasir la ya bogon godin content halten ko nyene kan ka hale ajen ko len no lat ke ku mes fela yo ken karin maten lat ke jeno dr riek machar tel mi jeng chalat bad mat ken jetin ketin kon lat karudin ko ram kel me la kwar kan o ke jeno do be dan e cha je lo ke je chen bor ke benarar ke 2013 cha go jeno ken met ken ke dr machar of course kanware da kula kandi charge held responsible jang ka jangor kene timo gor keno de kan gablem ngai kon dial te ko lat ko dian tamre wi ke juba kep kana ne re kap ka wa kene timo loke kum ke ci kan gor no met kan ga kum ci kon lingo cha ne de bodang dok cha kep gu juba right now ne to cha dol cha ga tul ga tijen ka kep kene den shal ka tiger division so titi ka te be to goro den war ba de kan te kaliangten duno kon war ka rodin ci kon bi support Nuer de can come they can kalat de malder come can that way de malder bandora so na me dera mo go aboko de kon gurno de kon tekel ko jego bu ko bika mat man gor kon long do badana dong de kume SPLA yo kan kuma SSPDF do badana de mat keje but kir jaram danan tekati dial so me te man me be jaram dan de yale ka so yende ke dr machar kel mi bej ko chagwa gor kon de mal der ben right gor kon mal midit re which ka so sudan but mal chebe min makan dr machar kana ko luñ chire men gor kona riek machar me chaje luñ thing will be all right but makana kon luñ bural midit batwo karol to chiga to go
so mangai ka do badan de je kap chonga je ka pal ga je so je la chal ga no gori kana mone deng ma cha londe amugwa ko be mal be je trigger bi mal be ben ka bna be ga loch marka ka ba chulane mal dana gor ke shet ko de kuin kwar de jelat ke 2026 but mongo de ray te jentama ba kula to ko de so system na yos ka gwaz men bi alinga kume SPLA yo ke jen gwaz men bi kana use bi ko yun kor ko jen do badanen ba dakren ma char ba je kulun ke je tele we da dien ko skir gwe jen wo chireng ma char che fail che telfo che tel ne ko je support che telfo la wore so na makor wade jaga koro ko bi ko wonyam che jang no bi pin ba te mal ki bi pin ba gwa no never jaga na koro ko bi ke tin ke bi rik ngwan bi ga tok so gor ko na longo no de kon yalo kon lat ko de ko na ngaj so koro chi to go ka lunga shuk no amene western equatoria ko che to gwa ngaro to go windin ko ken bane so koro mene koro me terka ko bi kir be linga no gwano de nat de kan te kamal ki de let kel ban mo kir we kan che je gor no be je la let ki be right ka do mo gwa dong de mal de ben ka je tel mishal ke mal ban ne re we ka South Sudan bala kor ni chiang shirkatin kon lin kon ke so gor kon no de kon ti de kon ke jakate go ko de mal de ben chi kon kor chi kon nok no kon de mal de ben wenama so kir me yadit e dakten ma char a jelunya mu e jelunya ti dial be ka go no tel me la rek me ben jo de na ban lengwa seme chana ngaje no ne adut self kir me yadi jen cha ja kwanya lo kwerta me ramadan roch ki presidential envoy ki special program ki special need whatever ta na cha kwanya je do badana kwanya je gwaseme biya ja ngaje no ala gwan gore jeno don dere chenga dia dere ka jakate go dere ti dia dere ka turn nyok ko de gwande jenok jen guyena mentama jega kane dial konde la kware wi ka South Sudan en ramimo me la kwer ki all the vice president jega kake do be jega kake je o jen a che gono ba jenok kano ba bene dial ba ko loñ marka no so adur kir me yadit gwege jen o der to go der kalat ene dial ko jen dana ko expect bane no but men gorka gwasme gorga jen o jen der je kene riek machar der je kana dakran machar der ku dakran machar mi ko je kan kwad yalla ko kene tine der ku dakran machar no de ko right de kan do badan andong de je luinge de kan olat ke der right ka gwan ka do badan de mal daro nyam ka je ko this is the only way out men ba mal be je no ngaja mi kana gwan kana je convince a do badiem ni ba mal be ben ka je so adut self kir gore je no ba gwan ba je tej ka be jako be let go be kalat asiane no jene be konshorale be jelwak ka penal ka kwimal ka manan be ben ko kong jaram dan la governor re wichin gini mi ka kong jen joy Nuer mo ka Nasser no ki jaram dan en riok a penal tema committee mi to jaram dan be nyal be jak ba na ba konek so the one responsible ka tin dial konek to all the outer citizen konek to kor kon nagana te responsible tin so mi kon mo gwad me ko jaram dan ti ka order che jogo no be jelwak bajalwak humanitarian ka bajalwak dong me bi ka shang malka nobody know me bro da ladon ban men ngai ko ne janene ma karing ma char ko luñ telwe yawon mi mal ben ka je ko mal bakula to ko charing ma char chaje luñ kana ne dial content kel ke je chet ke podcast wa khluñ ti dial be ka go binat blodian tet ba mal ba jalat ban mal ci ben gwad da dong one sided party jen la ti dialone kwa kum men da dien kwa lepel so dal kula to ajen ma kwa adut kirm yadit kwa je arj an wojin jingna ka dakre machar wer kude gwadan tetin dore gwadan cha yentin mu yukude and then bita situation ga bijawling anyok goro jeno aduda right ka gwan bo right ka gwan ko de dakre machar de ja kamrar ki de jalon so that way be mal bo kulaben ko an adute je ka all the four vice president by the way four now cha jegan tamba de ngaiba ko taban de ngai ramkel ka vice president no chiga jek na baje nyaka ye kel gwadame so jeg daga taban de ngai gwasame ni nyu de jen wo chene dialan kontim bumne kan longre kuma ketta me jega ke araman dana ci do teme man dong biga jek e dakten machar so mo jegan dakten machar ajen steben jokaje ka ta dan be mal bene baye ngai la tok en office de en nyam shel ke ma dut kirmi yadit gule let ka kwi mal ka la tok
of course ngai kone look nyaman go dara la kwer ko jen gwana jaram dara neng na jaram dara la tichuri lore we ka South Sudan but gorje and go dara table dara turn around gorje no de gwande le nok but gwan chet tam de to bana me jeni kon nen no system en ko ka gat kaniri kon la kwad ne al gor no biken power biken shift biken na kam gat kin mabba ina me unacceptable ke jorana chalar ke jakie che chong ko tele power me de jem do ka family members no pal kaniri ko kin content chi tin content cha chi gwar ngai do dan de widaro nyam ke so ne me gor no biken pel so ko kuje moni adut go ge jeno ba mal ba jenong go jeno ba jeganetin content la kwar enjen go jeno ne diala content re wika South Sudan be jikake ka ba mal mo ba ja ko bedeten so jom shit kana me gwan wode kono link do ba dan en che to ko je mi jira me jidit gwase me ka Nuer online TV channel don en changan yam ko jeno bi channel bi jek anda mando ni chan kon nyak malianong roy na gwase me an wala chen dang re bangon ka pay badek ron kin dang ro idi jan dang ro idi chana pal ko bi mal ba bere wika South Sudan jendan dong de kono gut ki jename en bi ataka mal ba bay